ég gerði líka eitt landlag. Eruð þið andlega undirbúin undir það? Ok. Ég þarf helst að fá hérna mannlegt statíf. Ég veist ég kalla það hérna. Og kæristunum mín hana Freyju. Ég er með gott glad. Ok. Ég ætla að leyfa mér að flytja þetta lag í stíl Björn Sjörundar. Ekki ríði þér nema þú sért skáld verður að þekkja galt tóma vímu orðana svo ég geti brundað upp í þig ónýt orð Guð fullkomin og merkingalaus sjáðu þessi tal hlustað á hljóðin algjörlega merkingalaus stundum vil ég ekki elska bara ríða Stundum vil ég ekki lifa, bara kúra. Og ef þessi haka of skörðuð og kynbinning of beig, kynfisk. Því vil ekki bara helst ríða sjálfu mér. Sem samt eitt versta samband sem ég hef átt í. Takk fyrir. Við gerum smá aðtöfasöfnum við þetta ljóð. Það endar eitt erindið á orðinu kynfisk. Sem sko, korki, það ekki orð, það hægt að vera kynfiska sógin og það til eitthvað sem kynfiskur, kynfisk. Það svo svona... gríðarlega vanærð ryksuga.